Chini borok rok hwnkhe swkang jorani simi no huk habani samung bai kwrwngwi phailaimani ba. Ao, swkang jora simi tongthotok, khorang tisalaiwi hapung thaisini twibuk buksini abo hai kheno tongthoklai phailaikha. Huk habano kitingwi no joto chini borok rokni sinimung mamita, mami hamya kwbangma hai khe je rwchapjak phaima hai. Chini borok rokni langmao huk bai kitingwi bwdwi khe tongthogwi phai, bwdwi khe mwsawi phai, chwng abo bebak no hukni bisingtwi mano. Mai kwtal chamani simi chengwi lebang bumani hojagri mwsamung kwbangma chwng mano. Abo haino Jadu College bo dalsa. O Jadu College no baksa baksa Tipra Bharat hwnwi bo sinilaio. Phiyaba Tiprasarokni rwchapthani o, o Jadu College ni kokthaino jotoni khwnatok hai khe bini kokthaini kaisa kaisa kokthaini goina ganthi huijak tongma hai. Chwng abo belai kheno chini thani kwmajak, tabuk chwng abono rwtuk karwi nango. Phai chwng tabuk a Jadu College rwchapmung rokno chwng tini khwnawi nailaiya. Bahai khe swkang jorao Jadu College rwchap. Hwnkhe norok agini jorao Jadu College rok je rwchapmani rok chini borok rok to borok khoroksa khoroksani khuk twi chuwak nwng phuru rogo, kok salai phuru rogo, samung tanglai phuru rogo, khoroksa tei khoroksa khapangni kokthai tongmarokno khulugwi chwng salaima nukjagwi phaio agini jora rogo ta. Eko abo hai kheno agini jorao khoroksa bai tei khoroksa tabuk chwng kok salaima hai dalak disa saya, kokno khitarwi salaio. Kunu mungsa kokno sana thangkha khe satokya hai abo kokno khitarwi kok thumlogwi ba kwbangma pot khai salaima rok nukjago. Hingkhe abo haino tabuk nini khuktwi swkang jorao je rwchapjakmani je kokthai kholwi je khoroksa tei khoroksani kok yachaklaimani abono kisa chwng khwnalaianw. Nwng kisa sana khe saimano puila o kok. Nwng tabuk kisa rwchabwi khwnari sinai. Do. Ang naisik glak. Hingke ma rwchap. Da koto da koto nwng le mayani tang bara tangwi kakhu bwlwi. Da koto nwng le babuni tang bara tangwi bwlwi. Maya le babu so tangwi chamani chwngno saikhwna ride. Da koto ayo bwsao mairung kho sarok. Kolsa le kolsa khe chao. Maya le tangbiti chwngno sanani thaichuk thaichuk sadi. Da koto, da koto, ayo bwsao mairung kho sarmung. Kolsa le koroya chao. Maya le babuni tamung twimungno thaichuk koroya sade. Da koto chwngbo mayani tamo tangnani. Chwngbo le babuni tangmo tangnani thaichuk koroya sade. Da koto, da koto, mosole humane pata bai putuk. Da koto ta sade yultuk yultuk. Maya tamungno chwngbo tangnani. Babuni o tamung chwngbo tangnani. Thaisale ta koro dido da koto nwngle mayani tamo tangnai le. Nwng le babu ne tangbar tangnai bwlwi yagi maya sok tangwi chamani. Thaisa ta poro di do. Wngkha chwng. Obo hai khe agi jora rogo mo bo jora o rwchapjakmani. Mo agi rogo tang khe tei le khe panda rogo tamung twimung phuru rogo rwchap lai ma ta. Belai kheno hambai norok nugwi mankha na, bo hai kheno chini borok rok swkang jorani simi no. Bo hai khe chini bwkha bisingo je kokthai huijak tongmani bahai khe kolejao nangwi chwng aborok kokthai rwchapmung khwnatok hai khe chwng chini jalni kokthai rok chwng huijagwi tongo. Chwng obo tabukni jorao kwmajak, chwng obono rutuk karlai chwng chini kokborokno phuarnani bagwi chini belai kheno samung torwi thango. Tamni hinba kwbangma kokthai, kothoma, kwbangma rwchapjak, obo hairok tabuk jora kwmai tongbaikha.